Somebody seh Uncle Tony, God bless child. All right, darling. All right. Come in. Yuh know mi nuh bother answer and mi tell seh, Derek, I mean, I seh to calling like, mi seh, she seh, Derek, don't pay her no mind. Don't pay her no mind. 'Cause mi a talk loud, yuh know, one lady seh, ah, tell mi fi calm down. She too outsider in a church, eh? Fasting service. I go talk bout park. Mi seh, look here. Yuh know, limited. Park deh fi everybody. Park deh fi everybody weh walk and sit inna park. Park it a place where everybody sit, meet friends and talk. Right. Anybody seh, anybody, most everybody a look some a dem seh, where we can meet yuh? Mi can meet yuh even Emancipation Park. Mi can meet at St. Grand Bridham Park. Mi can meet yuh at Half Way Tree Park, Hope Garden Park. A lot a park where everybody go hang out. Exactly. Yuh come and tell mi bout park, and everybody go park. Mi nuh know who go park. Right. So mi nuh. So mi seh morning, Tony. Morning. Thank you. Thank you. Mi just get ignorant, yuh know. Mi just get ignorant, yuh know. Mi seh, yuh know mi do? Mi try to come out and seh, Derek, don't pay her no mind. Don't pay her no mind. Don't pay her no mind. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Right, yuh seh morning, uncle. She sending some rose. Good morning, good morning, good morning, each and everybody pon the live page. And mi a look a likkle donation right now. Mi a look a likkle donation. Yuh nuh know fi build posters? Can't build it so good. How yuh waan build? Waan build one likkle posters. One likkle GoFund. GoFundMe? No GoFundMe, one likkle charity. Alright. Later I'll call for you. Yuh still have the WhatsApp number deh? Yeah. We call up on it. When yuh come a town? Tomorrow. Maybe tomorrow. Oh, maybe deh a town. Not sure what time. 'Cause mi a go work. No, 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 why yuh can't see go something fi mi? What that? One room, yuh know, a room mi a look, man, all, yuh know, so alone. And mi can't, I want put up mi things dem, and mi things dem want put out. Mi a look inna mi scheme if none over deh. Mi nuh want go inna no bad place, yuh know. Mi want go inna decent place. No, man, I know, the scheme weh mi live inna, a good scheme, yuh know, uncle. Decent scheme mi live inna. Mi can't tek bagga bagga bwoy, mi nuh want. Mi nuh like bagga bagga people. Mi nuh ghetto, uncle. Mi nuh ghetto. Mi fraid and mi nuh like dem something deh. Decent scheme mi live inna, man. Tap up the screen, guy. Tap up the screen, guy. I want to big up Dancehall Queen calling fi Uncle Derek. Big up Dancehall Queen calling fi Uncle Derek. Yeah. She bless mi up anytime I go deh, yuh know. She bless mi up. Great. Yeah. Uncle, mi deh a work so later, yeah? Yeah, man. Tek mi off deh. Tap up di screen, guys. Tap up, tap up. Mi have 106 people pon di live. Mi a beg some help. Wah gwaan? Ah, mi deh, yuh know. But den mi nuh seh yuh. Afraid, mi afraid fi, mi a di person, mi nuh know di person come argue. Yeah, man, mi deh yah. Oh, yuh good? Yeah. Mi nah lie, mi miss yuh. Mi nah tell yuh lie, no, a just true. Mi want couple a dem, couple a dis, come deh so, yuh know, right yah now. But mi want get a place weh mi can get mi things dem, mi get mi things dem and pack up and cut weh. Yeah. And yuh nah go pay no rent. Mi and mi friends, mi and mi friends dem, and mi nuh want, mi want dem tek dem from one place and pay mi rent and go about mi business fi all a month. Yeah. A live di best life. Yeah. Cut out wid di fool. Mi cut out di fool wid di bag a bag a people dem up pon TikTok. All Bling a cheem. She nuh good, yuh know. Bling a call nipple dem fi come trace mi one night, yeah. Yes, one girl name Pepper. Alright, if yuh want. Nuh want nobody trace mi, no, uncle. A talk, mi a talk to yuh. Dem, how dem go trace yuh? Dem can't trace yuh. Dem nuh fi trace yuh. A internet badness dem know. A internet badness dem know. And yuh don't know dem fi dem face. Word is win and blood and kind. Anybody want trace mi, dem trace mi again. Mi nah answer nobody again, no. Mi done wid di people. Yeah, mi nuh inna argument wid nobody. But yuh hear now, yuh can't mek people a send up yuh blood pressure. Of course, a dat my child tell mi yesterday too. Dancehall queen. Yeah, but wid di whole cuss wid di people dem. Yuh must be mad. Yeah, mi nuh know dem. Yeah. Yeah, mi love. Tap up di screen, 'cause mi a beg some gift. Yuh go out when yuh ready, though. Yuh go out pon di road. Nice place. Yeah. All di time. Very nice. Why yuh seh nice? Yuh nice, bad man. Nice. We enjoy over here. Yuh just need somewhere fi put up yuh furniture dem and dem something deh, yuh know. Yeah, dat mi want do. Dat mi want do, mi friend. Dat mi want. Mi nuh want. But from di time, all now yuh can't get nowhere. All now good. Somebody a seh dem have a work fi gi yuh. A block mi, a block di dirty gyal. A block mi, a block di gyal. Mek di gyal go. Come off a dis, Janko. Come off a dis. Come off a dis. Dem know seh mi can't work, yuh know, but dem see dat. A see, a provoke dem and provoke people, yuh know. How much young people deh pon yah seh dem nah tell dem fi go look work, yuh know. Dem nah go tell dem. Dem nah go tell dem. Dem nah go tell Jaden and nobody. Yuh nuh see how Jaden beat up Fabi? Yes. Wah gwaan? Deh yah. Everything alright, uncle? No, sister, mi deh yah, mi, a some help mi look inna di day yah. Oh, yuh nuh gone pon di road, yuh just a gwaan see weh yuh can hustle. Gone pon road, mi nuh know weh fi stay. And mi friend dem yah mi catch up. Oh, bro. Yuh know. Mi never know seh yuh gone from da place deh. But mi know seh nothing a gwaan. Yuh know, yuh a gwaan be a send people and all kind of rubbish a gwaan wid Derek. Yuh know, yeah, but Mi a see some a di mix up dem, mi know, uncle, but yuh see, true because Bling a so mix up, mi can't stand fi watch her sometime. Mi did see di cussing wid di and dem. Mi can't bother, yeah. Yeah, mi can't bother. Mi put dem inna di hand of God. Mi put dem inna di hand of God. Everybody tell mi put dem inna hand of God right now. Mi nuh bother wid it. Nuh bother wid it. Mi tell yuh fi stop pay dem mind, yeah, and run up yuh pressure, and then dem a enjoy fi dem young self, and yuh nuh pressure and some something. Yeah, mi nuh know dem. Mi can't bother wid dem. Mi nah answer dem, mi nah answer. And when yuh go inna hospital, all dem a do a laugh after yuh. Yeah, a true. A true. True. All one man, all one bwoy when him and Danny. Danny never used to deh pon Bling Live. Every night him deh pon Bling Live a night. Every night him deh pon Bling Live a chat. Oh, mi hear yuh a cuss somebody name Danny. Oh. When yuh used to do, him used to do over yah? Yeah, no, no, Danny used to, and block up a people. Mean this a block, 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 block. Be a block, him a block people off him. Mi rass. Can't block yuh people dem. Weh yuh get, weh yuh forget. Better yuh mute dem. Yeah. I mix up, yuh know, I mix up. How yuh hell seh already? Him a air hostess pon plane. And then every day him pon TikTok with people. Oh, him a flight attendant or air hostess? Yeah. Oh, bruh. Mi think mi probably see him over yah before, but not much. Him used to go pon mi live every day. Eh? Minute. A block people. Can't bother. Oh, so him turn him back pon yuh now and gone over Bling. Yes. But I tell, tap up the screen, guy. Tap up the screen. Mi a beg something. Mi a beg something at the day. Mi a beg something. Yuh know Swamp? Yuh know Swamp? Yuh know Swamp video with Trump a talk about, but a somebody do that, yuh know, a somebody spice up there. Rosalie. A somebody do it. I want somebody have name AI. Mi know seh mi see it yesterday. Yeah, yeah. The people I can't tell mi that uncle dem not easy. Yuh can't do it. Yuh can't do it. I don't know how dem do it, yuh know, but mi know seh I want something name AI. How yuh want one? Yeah. Mi can look how fi do it, but mi nuh think it that hard. But I think a some kind of AI app dem have. Jesus. It a go viral too. Yuh see Trump seh him want Rosalia for the app. Mi can't bother, yuh know. Mi want somebody fi do one fi mi, ask Trump seh if mi stay pon the app too. Yuh know, yuh can't make somebody do one fi mi. Yuh must have somebody can do one fi mi. Mi a go see if we can see the person weh deh pon the page and ask dem. Mi haffi find back the video though. Yuh know which part? Yuh have the video on yuh phone? Yeah. Oh, yuh save it? Yuh haffi go send it to mi, uncle, and then. Yuh have mi number? Mi look pon it. Mi, pon mi old phone, mi have the number deh, no, mi nuh know if it, mi nuh think mi have it pon mi new number. Yuh haffi text mi pon TikTok and send. Yuh gone sleep? Yuh gone sleep? No, sir, she nah sleep. She up from about 9 something. A big girl, yuh know, she barely asleep again. Try call mi, try call mi, try call mi nuh come up. Let mi see, uncle. Mi a go look if mi have the number pon. I think a long time from inna November. From November, mi Bring it, bring it, bring it now, bring it. Look if mi find it first. Yuh haffi give mi a second. I think if mi find it. Mi a go seh the first two number yuh tell mi fi it start with. 85 or no, it that? No, yuh old number that. Hold on. Yuh can't announce the number pon the live. No, mi nah announce it. Mi a tell yuh weh it start with and yuh tell mi fi it or no. Oh no, mi can't. Mi nuh have it then. Mi nuh. Inbox, mi a go inbox to mi number. Okay, send mi. Mi can look pon it. Where? See yuh friend nah talk, Rachel. She nah talk. She at work. I'm at work, that's why. Oh, okay, okay. Morning. Morning. This is at work, man. Okay. Tap up the screen, guy. Tap up the screen. Tap up the screen. Anybody else need to help Uncle Jerry? $5, $10. Anything. Man, mi find one video on mi phone, one old video with yuh uncle. Yuh did have yuh old TikTok. Let mi see if we can find it, man. Sometimes yuh probably never remember about dem video, yuh told dem old. Let mi see if we can find it. Maybe it's so far. Come off of this. Come off of this. Yuh know, credit pon yuh phone, can't send it up to mi. Credit, mi nah no credit, yuh know. How kind of credit yuh use? Digicel. Mi can see, mi can get some to yuh later, but no. Mi what? Mi got, when mi done a fi live, when mi done a fi live, yuh just text mi, yeah? Yeah, yeah. Memba fi send mi number, yuh know, 'cause memba mi nuh have it pon dat new one, yeah. If yuh text mi, text mi. I just come up a live, text mi. Let mi text yuh now so dat yuh memba fi send mi it. Okay. Text mi. Top up di screen, guy. Top up di screen, guy. Top up, top up. One and only Derek Banks up on TikTok back again, back again. Mi make a Diego do body. Yuh see di video? Okay, dat easy though. Yuh see? Yes, yuh see this morning, yuh nuh easy, no, uncle. Yeah, and dat, dem seh mi a give dem fi run wid. Dem love dem. Memba seh dem love run wid. Yeah. But guys. Oh, God, DR fi true, man. Guys, mi a go, Diego do body. And sit down. And move like Blinga. Blinga do her body. And she, I know her body spoil. How yuh seh? God, Jesus have mercy. Yuh know, mi care about dem people, yeah. Blinga body can't come show. Blinga body spoil. Uncle, look on di video mi show yuh now. Yuh see di Some money and di body spoil. I know mi can't seh she reveal di body. Mi see yuh do video fi her. But di body business. Yeah. Seh like a DR next week or do yuh back meat. And yuh all, yuh tell dem seh yuh nuh want yuh body spoil. Mi haffi laugh this morning when time mi see. Yuh know, Pinko, I love fi run wid certain things. Yes. So mi just and run wid it. 'Cause dem love fi run wid things. 'Cause yuh know seh Pinko a John Crow. Pinko, I love yuh though. Mi nuh know how dem love post yuh. Uncle, fi mek dem start pay yuh fi yuh content, yuh know. Nah get none, mi love. Yuh know see Chunk, yuh know see somebody clip, mi nuh know how somebody get do dat something deh. Fi Rosalie? No, fi TikTok. Hey. No, mi seh if yuh see dat one deh. But Trump, look pon di TikTok, man, him deh pon TikTok. Di one weh yuh post wid Rosalie? Yes. Yes, mi see dat one deh, mi did laugh too. Mi waan get in touch wid him. If him must stay too. And him come down too. If who must stay? Yuh? Me. Mm-hmm. A fi yuh app, uncle. How yuh fi come down? Yuh nuh yet, Trump seh Rosalie fi come off a di app. That's why yuh spice up dat thing and put it up, yuh know. A AI, it nuh real. A somebody mek it. Mi know seh it nuh real. But it sound like him fi true, 'cause a so him talk. But mi want somebody fi do one fi mi too, to dem. Anybody can do dat one fi mi, please, mi a beg unu. Put it out, do dat one fi mi too. Yeah, dat fi find out. Weh yuh want dem do, tek yuh down off a di app too? Mm-hmm. Mi and Rosalie. Hey. Mi want this one fi do one. She seh, Trump, mi fi stay pon di app too, or mek Rosalie go. It's a dirty one, so yuh can't do it. A fake page dat, uncle. A zero followers dem have. Mi already did dat. Zero followers dat di person dem have. Mi deh hungry, yuh see mi friend, mi deh hungry like a dog. Hungry, man. Yuh nuh buy no grocery? Or nuh mek No, no money, mi nuh, no money, mi nuh. Someone seh mi come pon TikTok regular. I miss. Hmm? Mi kinda, sometime mi kinda, mi just frustrated. Mi hardly come sometime, yuh know, but mi a come every minute pon TikTok. Mi hungry, man. Yuh haffi get up and get yuh day started, uncle. And find something fi eat, 'cause hungry a nuh good sitten. Yeah. good something. A who dis a somebody name? Ah ha ha ha. A real dis. Block da person deh, uncle. Oh, wait, let mi see. We can watch her comment back. We can watch the next comment back. We can watch the next comment back. Thousand followers. But a wah dem di type seh? So uncle, yuh nuh find no way yet? Mi a look, mi a look. Mi a look. Dem stay bad though, dem coulda rent or somewhere. Mi a look. If I even fi make somebody, And mi a link wid my child now. Dancehall Queen Carleen. Mi a link wid she now. Okay, nuh bother too tell yuh business by yah, 'cause yuh know seh di people dem mix up. Mi just a big her up. A him dirty ways mek him can't find. Hey, suck out batty man. What's dirty ways? What mek dem people yah disgusting so? A one likkle dirty batty boy dis. A one likkle dirty batty boy. Him nuh follow. Come off a di junk. Mek class him for mi. Dirty batty man. Yuh can't chat to mi. Mi nuh know yuh blood. Oh sweet man. Oh sweet. We swear yuh talk bout. Yuh seh fuck. Yuh seh fuck a Body Gold all di while. Yuh seh a Body Gold man. Yuh seh fuck Body Gold. Oh, yuh know di person? Yeah, one likkle dirty batty man. Name, bout him name. Jean Paul. Batty man, him seh fuck Body Gold. Yeah, him seh fuck Body Gold. A Body Gold man. Dem love come tek set though. Body Gold nuh dream yuh yet. Mi nah block him. Mi nah block di dead dog. Body Gold nuh dream yuh yet, John Crow. Dead dog. Body Gold nuh dream yuh yet, John Crow. Crow be yet. Crow be yet. Him seh fuck Body Gold, yuh know. Body Gold will cry him all over. Yeah, John Crow. When Body Gold go a Spain, man. I will not call the phone, uncle. Listen, when you come, di hands and dem mouth a go defile dem. Now with myself. Dem know seh cussing nuh bring good word. If dem tell a bad word, yuh go tell dem. But dem nuh need fi send nobody come a yuh place. Just cuss pan TikTok and that's it. Wah mek dem haffi deh tek it off a TikTok? Dem deh tek it too serious. But a full time now, dem lef yuh alone. Mi nah tell no lie. One night mi hear yuh deh cuss dem and yuh almost out a breath. Mi haffi seh, Lord God. All dem something if yuh do, all have some post and send it come give mi and send him out. I mean, Eh? If yuh do some post and send him out, come and put up on TikTok, mek people see it. How mi a go through? Yuh seh mi fi tek dem down and write something pan dem and send it come gi yuh? Yeah. Inbox mi, inbox mi number here. All right. So nobody can mek $100. One $2, $1, mi buy one food. Send something to Uncle Cash App or Zelle. Uncle, so what time yuh plan fi go up on di road? Or yuh a chill today? No, mi can't chill today. Mi can't chill, chill, chill. Mi can't chill. Mi haffi go up on di road go look something fi eat. Mi hungry, man. Mi hungry till mi weak. A so mi soon end di life too, yuh know. Mi soon end di life. Drink some. Yuh have nothing deh fi mek tea? Not a thing, mi friend. Not a even thing fi mek tea. Feel bad. Come man, unu send something inna Uncle Cash App or Zelle or put two rose or gift pan di screen. Yuh have 67 person deh here deh watch yuh uncle. All right, thank you, Tonya. Tonya send yuh two rose deh, uncle. Uncle, tell Tonya thanks. See, thank you, Tony. Thank you, thank you, thank you. If anybody willing fi give mi something fi eat, unu can send some gift fi mi, even flowers, please, mi a beg unu. Mi deh yah, mi deh yah, mi a beg some help, mi a beg some help, mi hungry, mi weak, weak, mi weak, mi drop down, look how wide mi drop down. Mi waan go out a road and mi drop down. If someone seh mi too bad mind, come offa dis, 'cause mi nuh walk on a bad mind, but mi nuh know yuh. Come offa dis, yeah. Dem people yah stay so, man. Yeah, man, mi dem come off, mi come offa dem. Mi tek dem off, dem not tired. As dem come, mi come off. Di Cash App inna mi bio, di Cash App inna mi bio. Di Cash App inna mi bio. Uncle Cash App inna him bio. If a even $5, $10, anything will do. Whatever, mi drop down, mi drop down and start. Mi drop down fi hungry, mi drop down fi hungry. Uncle nuh seh dat because di tongue is a powerful weapon. Tell dem seh yuh need fi buy something fi eat. Yuh waan go pick up likkle grocery today a Friday and yuh waan something nice fi eat. Fried rice and pork, fried rice and pork. Send some gift, guys. Derek, seh somebody bout Derek, mi Cash App, yuh a lie dem deh tell. Mi nuh let dem a tell. Mi not, first thing she can't tell mi seh she Cash App mi nothing. 'Cause mi nuh have no Cash App. And mi friend Cash App, we have family, mi go call her. And if she get anything like Cash App, she go call mi and tell mi, dem can't trick mi. Yuh crazy, how dem fi go trick mi? Dem a waste time. Send proof for di Cash App, send proof. She can't mek she type anything. I mean, yuh know mi nah block her. 'Cause mi know a lie she a tell. A cuss dem want to cuss. Yuh nuh pay dem no mind. Somebody seh nuh heart mi. Tap up di screen, 'cause mi know a lie dem a tell. Tap up the screen, guys. Anything will do for Uncle. If it's even two roses, he'll appreciate it. Anne Marie Campbell. Only Anne Marie Campbell, yeah, so. A fake page. But send mi send yuh $50. Show proof, Anne Marie. Send Uncle the receipt. A lie she a tell, she can't send mi no $50. Who yuh send it? Where the person yuh send the Cash App to? Ask her. Where the person yuh send the Cash App to? Eh? Anne Marie, what the person name who yuh send the Cash App? Who yuh Cash App the money? A lie the gyal a tell, mi nah look pon she. The Cash App in your bio. Show proof. Anything will do for Uncle. Uncle, block that girl deh. Weh name T. Mi send $20. She must think a joke. How mi a go show proof yah so? Kayla. Yuh know seh dem people are really not easy.